kardom pajirlo, ani abang tame Karbi Anglong News Channel kelang berak sarang do aro an tame puthot neli Duarbagori constituency nirvachon puri hen tame kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo abang ke ladak Lakhai Krethrok Duarbagori MAC constituency keparlo, Taithor havar along ladak Muniram Langne Auditorium Hall along neli dolo. Pi apotsi neli dak, pini ladak nangkori nangkok lapen kedo nangkok pulo tangte ladak non kedobom BJP asorkar atum pen, ani abang tame alangtum pei atum aphan akejoi pen ason ason keron pon, kep kep achek keron pon. Nang an dak Duarbagori angkang Karbi Anglong angkang tame chetang humlo, pen anpar tame dak Duarbagori angkang tame penang an adim chetang tame ladak Deithor along abang ke pini ladak ron ponpo ladak pei atum aphan mate so-arlo atum aphan self help group atum aphan 10,000 achek keron ponji aphansi non ladak chingrum bomlo, labangso ahem the phuk ni jo, labangso ahem the arlo chejang jeset an. La non akai ni an abang ke arlo kechejang nangdelo. Ho arlo tame murit dopik. Lapen non apu tame ako bang thubom nang. La mara atumsi lason akejoi pen tangka keron atum te la non kedobom BJP asorkar mate ladak Tuliram Ronghang kachari pon asorkar pen anpar tame Assam Chief Minister pen anpar tame Narendra Modi kachari pon asorkar, BJP asorkar alongsi lason ron ponlo. Pen anpar tame ladak local MAC mate division EM arideng pensi pini ladak labangso achek ron ponji pusi nelitum ta arjudun non ladak anangli dundelang, non ladak muluk chingrum bom nang, itum pei atum so-arlo atum tet non chingrum bom nang. Lapen pei atum aphan lapuson angsong kirum pon lapen angsong kepadamji aphan kirum pon bom lapen anpar tame kaprek kaprek avarsai keme kipi BJP asorkar atum lapusonsi akeme asai klem pon bomlo. Lapen anpar tame ladak pipi alamsi than ponji ma, pei atum aphan, lapen anpar tame Duarbagori angkang aphan pipi alamsi dak than ponji ma, itum local MAC mate Karbi Anglong angkang pilo education EM Richard Tokbi, KAAC alangli kopisi kethan ponji ma, nelitum angton alam pen parda pen kachinidunji aphan nelitum adim aklong itum Karbi Anglong Channel itum nanghuridunlo, lapen anpar tame itum dak Duarbagori Press Club itum tame nelitum nanghuridun, lasi itum arju pon kaprek-po, lapen anpar tame pada non ma Duarbagori angkang along tovar kadokave kedam kedam kasiksak tame dolang. Lahai atovar tame komantu pensi kasemar ponji ma, lahai hui tame nelitum EM sir aphan itum arju ponpo, itum alamsi komantu pensi semar ponji ma, pada kachiniji aphan nelitum arju ponpo, lasi nanglitum nanglangdunnon, lapen anpar tame ladak self help group mate pei atum aphan, semet so-arlo atum aphan itum arju ponji, alangtum labangso achek kelong pen, wan ning arong atum ma, lapen anpar tame non kedobom BJP asorkar atumsi labangso achek ke, lapuson avarsai kepi chot ma mate aphrang pen ta lapuson avarsai longdun ma mate ave ma non chot. La kadokave kachiniji aphan nelitum nangtum aphan tame arju ponji, lasi nangtum aphan tame. Do. Lasi puthot non abang ke ladak EM sir tame nangle-etlo, ladak lam than bomlo, hem arlo lasi. Ladak pei aphan achek kelong pen, mate BJP sorkar pen, achek kelong pen, ko aning arong ma, apni ka arjuji aphansi, along mate ko ponpo, lasi. Hola. La, Lason athak avarsai, latang sorkar, abang tame do, latang sorkar pen ke lapuson bilang non BJP sorkar ke sorkar sai. To. Non kedobom BJP sorkar kedobom pen aphan ke pachek keron do. Pada pasal ke bisa kita ladak itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai, aro neli bor-i pen suri kepachek keron pon do, lapuson achek nang dong dong. Non nang keron nang. Contact number lapuson thavar sai, sitame, pima, kedamtang sorkar, BJP sorkar, sorkar, pei atum aphan lapuson athak, pini ason athak kepachingrum pen ason ason kelong lapuson do ma? Pil. Bang BJP sorkar ke koson ma? Non ladak kachari pangrum BJP sorkar atum aphan tame, Himanta Biswa Sarma lapen aphan tame ladak CM Mukul Roy Mohan, aphan tame ladak Bokajan LA under Duarbagori constituency mane neli block under 1306 a beneficiary atum, 1306 a beneficiary atum aphan pini cheque keron pon. 1306 lo ponte 10,000 lo ponte nang mathadon 13 crore 60 lakhs. 13 crore 60 lakhs atangka pini Duarbagori neli block under van panong 1306. Lake Doctor Himanta Biswa Sarma kamatha kemesen mane ajoksi self help group individual account alongsi kachet pachita. Lason abang ke aphrang na theklong nela, lason avarsai pipe tin la. Lasi pini arni BJP a party a government kamatha kemesen mane ajoksi pini lason avarsai vanglo. Lasi lake kiro kilo. Lapen la-an ta kali la, mohila atum aphan lapu-an kanghonlo Orunodoi. Non kevangji tarik ka 10 tarik March arni ke 9000, 9000 alangtum account along chethapo, poisa chethapo. Sang akejoi dolo, ingti akejoi longlo, lapen sini, lapen dali. La-an ta kali la, non kevangji jongsi Himanta Biswa Sarma Chief Minister manvekji, kevanglo pon ako jangthu ta ako, litre isi akejoi pithupo. Lake BJP asorkar, Doctor Himanta Biswa Sarma akangthar abijuli lo. Ako non ephong Himanta Biswa Sarma Chief Minister malote self help group atum individual si 25,000. Pini 25,000 ni ke 10,000 munu along pisi 13 crore 60 lakhs atangka dak neli block 10 polling station atum a beneficiary, 1306 a beneficiary aphan pilonglo. Lake akiro kilo Doctor Himanta Biswa Sarma aphan, Doctor Tuliram Ronghang, ake latum ahirjume ajoine si pini laso atum aphan piponlo. Sir, la pini la kadokave la bang 10,000 si cheque kiro pon animali aphan nanglitum ahin pen, nanglihin pen, itu lagi tentang klardak alam kethan ponji. Neli poisa kelong pen. Neli klardak pen alangtum aphan than nam mo pen neli speech longpi. Laso 10,000 apoisa along pensi nangtum pini pekok kechenampi, school fees kechipi pudam de lake chokchelo. Apotsi nangtum laso atangka pen 10,000 kepidel mani pen aso kapaphi aphan, laso ka-invest pen mane abang hak chepangreng pen, ha, bi chopangreng pen, vo kechopangreng pen, bokak chopangreng pen, kalite bang kep anim sopimar atum, sarpimar atum, suri kep kep adim suri pho pho collect ra, bang kep aphan 1 lakh kan 50,000 pen panini dukan along invest ra pini lason pen aso kepapi aphan akam aphan jongsi klemlo pulote itum kevangji arni methangsi charjap thip longpo. Halaso abangsi mathapon nangji pusi neli angkir alangli aphan pini chuning ripon. Tangte sir, Assam Alatri atovar non selambomlo. Kisuman atum opposition party atum ke election ahut chot lake, ini drama aphan chot pu, laso aputhak pilo sir. Development abang ke drama dun tu. Ladak ke, tuni Hindi film paklang ye kali ke development ke. La opposition abang ningje tam komat pensi karjulongle la. Mane election masi drama pu. Drama pu ahormu pu. Lasi Assam Alatri, nangtum jongsi nai bote hala, jongsi kenangpo, pini ahokpet kelang pute Kohora Road Division Executive Engineer Buddho Teron aphan chingkinon, iba kosonsi Assam Alatri, dak pen, Deithor Tiniali pen up to Kohora Diringan kepale, ko-an akam, atangka ma, ko-an ma lahai nangtum details longpo, seta drama pu, chindero. Oke, sir, la Rongmonghat pen hala sudah, hala sudah sini sabar. Laso tovar abang ta dolo, aphong aphong amatsi cancel det titi. Mane, tender aphong na call lo, ako tender cancel det. Si nelitum muchi chusi ako kaprek a-scheme pen dengpon chue ma, asi na kechok thang alam. Lapen ikidi nangkong nelitum already, atumi pen kam papangchenglo je, jate je, laso dak thang problem na bideti aphak lahai harlo, sand gravel pathok sudilo nelitum. Pajo, pajo pensi klempon. Chunpo, an atovar, 200 koti atovar nelitum vantheklo pun lake thang kali. Di, nata apor pensi nelitum klem. Ini na, Duarbagori angkang an, Howraghat LA, atau Howraghat LA. Government ji election, mana aphan ini, sir. Bokajan LA pen Howraghat LA aputhak alam, candidate aputhak alam. Candidate aputhak jongsi BJP high command atum majok aphan pi sitame nelitum ke Duarbagori hoi ke nelitum ke Howraghat LA ta, Bokajan LA ta, kehai pensi, haivekpo pusi neli ke pensi. High command aphan sitame, kiro pilo, lapen mesen a-candidate nelitum aphan aphan. Tangte sir, akehai Roton Ingti ke lake non ticket longpo la, longpo neke haivekji pusi kipu. Nanglitum pilo chechardun sir la Congress party aphan ke? Howraghat, Howraghat, Bokajan LA ba. Bokajan pen MLA lang thuvekpo hai. Oh, lapusonsi birta kelong lasi thurda thurpo hai ta haipo pu. Haipo pon de jongsi lang hailo pon ne MAC pensi thakpo. Resignation neli chipipo. Chokpo. Chorolo sir.